Pagla bisini tisha harpek kami oro omono chung lama khaina naimen o jaga problem ni bagai mono chung tabo lama khalai meya je jaga malik Rina ni Gosiya bosabotoino iskulot langna nango bazaro thana nango kintu jaga du pasai riya ni bagai o lama no slamai meya ke kami Amchaio tabo lama Rina ni khetre mono kaisa problem tini Amchaio go je lama rilaya ha rilaya jaga bini kalaya ani kalayo bayakti hinna nangya amti rokok rok salaye jaga rok lenna nangya Tiprasa Amchaio hinkeno lama hamya lama ketheng thangpai khlaitoya uram pok silchamong kasai phayo hapangni bekha hapang hamkai naya Tiprasa Amchaio hinke lama sana meriya phiaba kubi ja hapang hamkai naya gobangma Tiprasa Amchaio rogo hapang naibo hamkai khlaimeya hapang naibo lama sana merimeya tamne hinba gobang kok Tiprasa rok baksa rok bai thangnai thai jaga ranaya angmabai Tiprasa kami Amchaio besed basaro lama habya thangpai ingya ngui thango haini bagino gobang kok Tiprasa kami Amchaio lama rok tabukbo lama ketheng it choling ingya aba hai thai rogo gobang kok Tiprasa busaro ringnok rogo thanani hinke harpek porpek kai mathango hati haba bania khanya hanke lama kri ajimungo kebung mung ungo hamkrayo kebung mung ungo obo jung amhai saya obo sawo jora obo sawo koktuma tamni hinba uram obo hino koktuma kasai phayo Tiprasa Amchaio hingno lama hamya lama harpek thangpai khlaitoya yeshi sujago hapang phiaba ungkulugo tamko hujak tong aborokno chesegya hanke sawimeya obo hairok ni Jwngjal obo hairok kebung mungno salbrumno chiri nei tongo MLA Ranjit 24 Ramchandra constituency ni MLA Ranjit MLA ngmani yaglo Amchaio bahai khlai hamkrai khlaimano kubni constituency hai khlai bahai khlai naithong sraiten mathok khlaimano o naharmung tuino baithani constituency no bahino naithok Kaham hamkrai thangphai khlai thongnai sep khayani bagai chaito goitongo thanai sallogo gobangma Amchaio rogo thangai lamarok chiri naikha lamarok Swnamthani bo logi engineer video tei kholabo angkhorka cherkha tini bahino January 3 salmari bo 24 Ramchandra Amchaio ni MLA Ranjit lama hambya visit khlakya shaimanka korungnai kami Amchaio ni lama chiri naikha kaisangkha bajalbari khengrai te kaisangka tisha harpek para o thangai nuguikha o kamini no khoroksa salkologromi jagariya angmabai o kami Amchaio lama angya angai tongkha thana salogo engineer thangai lamarok chiri naikha jagarok chiri naikha phiaba jagani nokphang jagariya angmani bai lama angliya hani saga MLA Ranjit bote bosaga thinango tumung jaga nokphang jaga rakha hangkaba lama angnai bosta tongai hani bosaga MLA Ranjit jung tini pagla bisi tai dokhin podo building ko thangka sunare kami lama bo thangai naikha a kami lama salkolokma a kami lama ko jagya ichholingya ar jagan bo kya problem tongman tini thangai ar solve khaja mokhai pagla bisini tisha harpek kami oro omono chung lama khaina naimen o jaga problem ni bagai mono chung tabo lama khalai meya je jaga malik Rina ni Gosiya abon bagai engineer tui paibo onek bar chai tumar porbo o lama no chung slam rimaya abon bagai khayogo o tisha harpek ni kamini bororok bisi burum boro wati harpek kai bosabotoino iskulot langna nango bazaro thana nango kintu jaga du pasai riya ni bagai o lama no slamai meya ka aboni bagai barbar chung oro chai tok phano o lama no gabugbo chung khlai rimaya ko gabon bagino chung chai tok nai amono lama khlai dinani ka in future jodi jaga rikhain kai modatino o lama no chung khlai nan bagai chung chai tok nai ta ka kami Amchaio tabuk lama dinani khetre mono kaisa problem tini Amchaio go je lama rilaya ha rilaya jaga bini kalaya ani kalayo bayakti hinna nangya amti rokok rok salaye jaga rok lenna nangya aboni bagino Ramchandra kobangma jaga bo 500 meter romni 1000 meter rok amti jaga rok lama rina musung phano tabu riwi mai amoi tongo jeta government ni guideline no 3.5 meter 4.5 meter tongo ka o guideline ni phataro lama sing riwi maya ka aboni bagino problem tongo o lama rok no sing gobangma amti hai gobangma jaga tabuk bo kam choli tongo othoso mana khai muthagi matoni kamti rok gobangma jaga tongo je lama jaga rigayan bagai শোনো শোনো ভোজন রসিক শোনো মন দিয়া ঝাঁঝের সাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও আহা চেটে পুটে খাও আহা চেটে পুটে খাও লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট যে খাবে সেই বলবে লং তরাইবে
লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।